Mata. Woo! Okay. Makong di Mata. Betsilin Rivera. Rai Betit. Doi Bandigan. Doi Bandigan. Kimboy Pinida. Bing Dablo. GC Pinida. Okay, Makong di Mata no. Betsilin Rivera. Wow! Woo! Makong di Mata, Betsilin Rivera. Rai Betit. Woo! Grabe. Halaka. Nangunguna pa rin ang Makong di Mata, Betsilin Rivera, Rai Betit. Doi Bandigan. Bing Dablo. Kimboy Pinida, GC Pinida, Doi Bandigan. Hello Lario. Halaka, dikit na. Grabe. Nakasunod lang si Betsilin Rivera kay Makong di Mata. Hala. Hala, dikit na. Dikit na galaw. Wow. Woo! Grabe. Bakbakan na ito na Max. Hala. Hala, inside. Outside. Betsilin Rivera na. Hala ka. Hala. Hala ka. Woo! Hala. Hala. Betsilin na, Betsilin. Woo! Hala. Hala, nisirit na Rai Betit. Ikadua na. Ikatulo na si Makong. Betsilin Rivera. Nasa likod si Rai Betit. Woo! Wala ka. Grabe magpagkanay na. Change position na. Change position. Woo! Grabe. Change position na. Change position. Wala. Wow! Hala ka. Hala ka. Grabe. Woo! Grabe magpagkanay. Robin Malanay version. Hala, magpagkanay. Woo! Hala, Dara. Change position. Woo! Grabe. Dona. Dara. Woo! Hala. Grabe magpagkanay. Dikit ang laban. Betsilin Ryan. Makong di Mata, Doi Bandigan nasa pang-apat. Bing Dablo pang-5, Kimboy Pinida pang-6. Woo! Allah! Nagkalagyo-lagyo na sila. Nagkalagyo-lagyo na. Allah ka! Woo! Grabe Rai, di pa sayaw-sayaw. Nasa likuran na. Grabe magpagkanay tao pa mo, iupay tao. Grabe. Tira. Allah ka. Allah. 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 Allah ka. Dikit na. Hala, dikit na. Hala, Rai. Hala, dikit na. Wow. Nasa likuran na. Patay. Dikit na laban. Dikit ang laban. Bakbakaray. Betsilin nagpanglingin na. Nasa likuran na. Woo. Hala ka. Woo. Grabe. Yan pala.
Alaga, nasa likuran pa Ray Ray Betit. Si Makong di Mata pangatlo. Nangunguna. Hala! Hala, napalong si Mitsilin! Napalong si Mitsilin! Napalong si Mitsilin! Ray Ray Betit, Makong di Mata! Napalong si Mitsilin, napalong! Agay, napalungan si Mitsilin! Woo! Wala na, Ray Ray Betit na nangunguna! Nasa likuran pa rin Makong di Mata! Woo! Hala! Grabe! Hala ka! Tuwa na ni Sirit na si Ray Ray! Hala ka! Gibiyahan na mga si Makong di Mata! Martes Resident Parehas! Tuwa na! Woo! Sayang lang napalungan si Mitsilin Rivera! Woo! Andyan na si Ray Ray Betit! Hala ka! Woo! Grabe! Nakasunod pa rin Ray Ray Betit na nangunguna. Nakasunod pa rin si Makong di Mata. Pangatlo pa rin si Mitsilin Rivera. Yan na! Nandito na! Nangunguna! Dara si Mitsilin! Yan na si Ray Ray Betit. Nangunguna pa rin. Balot pa Makong di Mata. Pangatlo pa rin Mitsilin Rivera. Pangapat Roy Bandigan. Bakit nagkaganyan ang motor ni Mitsilin Rivera? Bakit biglang namatay ang motor ni Mitsilin Rivera? Ayun na! Unti-unti nang lumayo si Ray Ray Betit no. Friend of Bukidnon. Lantapan Bukidnon no. Woo! Grabe! Halaga, nandyan na sa likuran si Makong di Mata ni Ray Ray Betit. Hala, nandito na! Woo! Hala! Asara si Makong. Magpauli si Makong. Palaging nasa likuran ni Ray Ray Betit. Hala ka! Tao pa imo pa tao. Grabe! Doon na unti-unti nang lumayo si Ray Ray Betit. Hala ka! Woo! Grabe! Baka na ito naman! Woo! Hala! Hala! Malapit na si Makong. Nasa likuran pa rin ni Ray Ray Betit. Woo! Grabe! Hala ka! Hala! Bantay Ray Ray Betit! Ener! Pareho silang dalawa, Ener! Ener pa rin! Ener pa rin! Wow! Grabe! Wow! Tuwara! Si Makong palagi nasa likuran ni Ray Ray Betit. Unti-unti nang lumaban si Makong di Mata. Palaging nasa likuran ni Ray Ray Betit. Hala! Grabe! Woo! Hala! Grabe! Ilang laps ba kaya? Hala! Wow! Iner! Pareho silang nag-iner no? Allah! Malapit na! Malapit na si Makong di Mata! Hala ka na! Woo! Allah! Malapit na si Makong di Mata! Nasaan na? Nandiyan na! Nandiyan na sa likuran si Makong di Mata! Nandiyan na! Nandiyan na! Ana! Pangatlo si Mitsilin Rivera. Medyo layo na ni Mitsilin no? Nasa pangatlong pwesto si Mitsilin Rivera. Si Doy Bandigan nasa pangapat. Panglima pa rin si Dingding Dablo. Panganim si Kimboy Pinida. Pangpito si Doy Bandigan. Nawala na si Lolario. Si Pinida. Pangwalo
Hala ka, di pasayaw-sayaw ni Ray Ray ang motor mo. Garating bagbaganay ba eh. Hala, hala. Muntik ka na si Ray Ray ah. Woo! Bakong Himata. Okay. Ilang laps pa kaya? Ayun. Checkered na, Ray Ray Baited! Checkered flag, Ray Ray Baited! Congrats, Ray Ray Baited! Checkered flag ka! Bagong di mata, wow! Grabe si Bagong di mata. Sika, no? Dan si Michelin Rivera, no? Ikaw pat si Doy Bandigan.